Manipuri Wari Pambi Chanelna tabiriba punamakpo amahana taram noksari ngasi amuk mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba horror story amakak puduna laksari. Horror story isigi maming Nupa Phabi Hanubi. Horror story sigi writer Laisram Arun Singh. Hauzik mayamgi damak ngaihak pothananabagidamak puduna laksari ba horror story Nupa Phabi Hanubi wari se taminarasi. Nepal gi Gorkha district ki manungsa nalaiba khungang amakaki wari ni. Khungang adugi sidaida Chingdongpok amagi nakalda yum amakhaktang lay. Yum aduda Hanubi ama lay. Hanubi ase huladugi laikai gi miyamna yamna kinay maramdi mahakna hek haiba indaba yadaba nupa makai imung aduda bud pret jadu mantra tauduna hek hek awaba tahalli. Hanubi adugi khwaidagi lujadaba lisatlase atay nate mahakna ayuk nung tilda mahakki saorba inkhol aduda khuladugi mahakna apam-apamba nupa makai kauduna thabak suhalli. Aduga inkhol adudagi heklakpa haira mana masing pumnamak ayuk nung tilgi matamda mahakna khuladugi mafang khudingmakta yonba salami. Mahakna haira yonba satpa matamda mahakna apamba masak mataw fazaba nupa makai mahaki inkhonda lagtuna thabak sunanaba haigani. Aduga Hanubi asigi khwaidagi angakpa amana mahakse numidang masak mataw fazarabi maunaha ama hek hek oli haidunasu ngangnay. Mahakna apamba nupasing ado mahakki thabak suhan gani aduga yum aduda layminagani. Karigumbada loan na siyan kiba natraga mahakna kaubada lagtaba nupa makai yum aduda mantra jadu tauduna yum ado awafamda tahan gani. Aduga bud pret hazinduna yum adubu ot gani. Pumnamak ase ibadagi khuladugi masak mataw fazaba pakhang kaya yum palaba nupa kaya mahak unadanaba hek hek lolami. Noongmadi Hanubi aduna manamasing yonduna lagpada Sudhirgi yumda sangaklami. Sudhir yum panba pangkuy-kuydri sahi anitamak ngairibi masanupi amakhaktang ayre. Aduga Sudhirgi nupi adusu masak mataw yaamna hazarami. Sudhir makhoyni yaamna nung sinana yumpan minaragpani. Yum aduda sangakku matamda Sudhirdi ingkol suduna layrami. Hanubi aduna Sudhirgi sawong sada fazaba maithong adu ubada kalakpa phawrami. Mahakna mahaki ingkolda lagtuna noong matang oirabasu thabak subiranaba Hanubi aduna hayraklami. Maduda Sudhirna tuminna karisu phumdana layhokhi. Hanubi aduna kauribado saludrabadi makoygi yumda awana kaya misi mina kaya thorakpa phawbu yai haiduna Sudhirgi nupina Sudhirado Hanubi adugi manakta satnanaba hairami. Adubu Sudhirna sikhang khangduna chatlu haiba yaramde. Sudhirna hairami mahakki manakta salaga mahakki thaba ingkhang mateng pangba adubudi panglurage karisu kaide. Adubu yamna phajadaba masat ama mahakna ahing maunaha onduna mahakna apamba nupa kaya phaduna ahing kaya layminay haibase ay sukam pamde. Ay mahakki manakta chatloy ay nang buthadokduna sungchat chatloy ana tawningba tawraksanu haiduna Sudhirado Hanubi adugi manakta chatlu yaramde. Hanubi aduna laklamba mathangi numitani. Sudhir amasung mahakki nupiga sa ising sathokpa loiraba matungda numidang pothananabagidamak hamda sanglami. Makoyna ngaihak tumtharabagi matungda mikap thorakpada makoygi sahi aniromta ngairibi masanupi ado makoygi manakta layramdre. Sudhirna mahakki nupi wa hudokuna masanupi layramdre hairami. Koyni ipapakhatna masanupibu imung aduda koithi thirami.
Matam aduda makoigi wanglaba almira upu adugi mathaktagi mama mama haina kauruklami makoina yenglubada piklibi masanupi adugi masimda ina puntai tairaga migi makhut ama sik siktuna chaduna lerambado urami adu hek urubadagi Sudhirgi nupi adudi laimaida dom launa wanthakre Sudhirna khudakta sangkhiduna makhoigi kadagi Gangajal hapa padrado laururaga makum hangdokuna Gangajal do khara masanupi de kiksilami masanupi ado hanglaw lauramlaga upu mathaktagi tarakhi Sudhirna masanupi bu okhi madudagi laimaida gyan mangduna mama masa taduna lairi Sudhirna mahakki nupi aduda ising khara lawaida thaduna nupi adudi tamna tamna gyan lakle adubu masanupi adudi haujiksu gyan laktri nongalabu faubada masanupi ado gyan laktrabada upai leiraroi khanbadagi Sudhirna masanupi ado puduna hanubi adugi laifam tana salami hanubi aduna mahakku uraga momon oklami aduga taramna oklami aduga hairei aina haibado yaramlabadi nang asigumba awabase pudong thibase nanglamloidabani adubu haujiksu matam lairida hairaklami Sudhirna hanubi aduna haiba khudingmak yazarage mahakki masanupi adugi thawaitadi kanbiu haijarami matam aduda hanubi aduna Sudhirgi masanupi aduda solaga hupakna ahum laktang pop pop tharami angang ado haujikti gyan lakle hanubi aduna khangledana aigi itik igul chalo angang ado thamluro aduga haujik khudakta nang aigi inakta lakadabani haina kauraklami Sudhir upai leitraba jolhing phalang salaba zelda thamnanabagi damak sem saraba mioi amagum upai leitana yumda halakki aduga mahakki nupigi mafamda ahing sima hanubi adugi nupa oiruba tare haiduna ningamdana mahakki nupida hairaklami tamaduda mahakki nupina imungdagi kerosin pipa masa ama aduga maikhet ama sem ama piraklami hairaklami karigumba hanubi aduna sananaba uhai wahai piraklabadi aidi amata sajade sem pibiu haibiu matam aduda mahangna pirakpa sem ado sabirunu aihakna piriba sem ase asi oina sabiu aduga maikhet amasung kerosin pipa se adomgi khudaida sena kisinbiu mai haibasina ngamdaba laitabani maigi mafamdadi fattaba butpret lai fattaba singba amatasu sangba ngamde aduga mantra jadu pumnamaksu maigi mafamdadi pumnamak mahi mayai samlabani adudagi Sudhirna mahakki nupina piriba pochai singado mahakki khudaida sena kisilaga hanubi adugi manakta lakle hanubi aduna mahakki lairiba pukri adugi akoibada hauriba napi singado numita adringaigi mamang phaubada Sudhirna madu singado loina sengdokadabani hairaklami Sudhirna hanubi aduna hairibaduda karisu haiba ngamdana mahakna pukri adugi akoibada hauriba napi singado umang tep tep tana yamna wana sengdokcharami numit tasilaklabada ingkholda suramba atopa nupasing loina hanubi aduna halankhirami aduga Sudhir matom tamak yum aduda laihonanaba hairaklami hanubi aduna hajaraba mullaba ungdolama puthoraktuna Sudhir dasananaba piraklami Sudhirna tanja aduda hanubi aduda aihakki sem nataba tayuhi amata sajade hairaklami hanubi aduna fare adudi sem laurukige haiduna mahakna manungda sangkhirami Sudhirna tapna inaduna mahakki thong marumaduda hanubi duna tawibado yenglami hanubi duna khudakta mahakki mantra jadugi saktina hajaraba sem ama thokalami madu puraga thoraklami mado Sudhirda pirami Sudhirna sem mado da amukta samdhokchage haiduna pukri aduda kumtharami sem mado ising manungda tapna thajakhirami aduga mahakki nupina
पिरक्पा सेम अदो लौथोक्तुना हनुबी अदुगी ममांगदा चासेनरम्मी हनुबी अदुना युम मनुंगदा चंगलक्ननबा हायरम्मी थवा इसा सादना सुधीर युम मनुंगदा चंगसिल्लम्मी अदुदगी हनुबी अदुना अमुक्सु मखाताना हायरक्लम्मी सेम अदो चारबनिना हौजिक्ति नहाक चाक लांबसु फावररोय अहिंग असे सोयदना नहाक पोथानिंगलमलगनी अदुना थारिबा फम असिदा काखत्तुना ngayhaktang tummo ayhak ngayhakki manungda nanggi nanakta soidana laklagani hairamlaga hanubi ado nok noktuna mapan thokkirami Sudhirna tapna phamadudagi haugattuna hanubina satkiba maikai adomda lona inaraklami hanubi aduna mahakki yumgi mamang thangba ingkhong aduda lairiba chaoraba nung amagi manakta aduna mantra khara solaklami madam aduda thong oina loliba nung ado tapna hangdokkirami hanubi aduna thong adugi manungda hek changchin khibaga Sudhir su Cintadana parap thong adugi manungda changsin khirami aduga hanubi aduna tawribado lonna yenglami hanubi aduna manungda changsillaklaga mahakna saru sayang mayam ama leiba yengbada aki ba saktam bhut pret ki asaba saktam mayam ama leibadugi mamangda maifam ama hauribadugi manakta phamtharami aduga tang machinda murum mantra kaya soladuna gumba posakhara chakliba mai aduda khangang langsilami maduda mai ado brang chaklami tawriba mataw aduda Sudhir akibadi kharkhra faura I hanubi aduna manakta laiba thang masa do lauraga mahakki makhutta lelami adudagi tarakpa I sing aduna maida dan tawrami mahakki nakanda laiba migi kokki dumba aduda mantra khara solaga ahumlak nanbada hanubi ado tapna piksin khiduna dumba manungda sangkhraga dumba manungdagi tapna hazarabi maunaha ama thoraklami adudagi maunaha do tapna thokhiduna surung adugi mapanda thokhirami masak matau hazabi amagi saktam lauduna hanubi aduna thokrabada Sudhirna parap sangsalakuna I jadu mantra tawpham phatraba mafam ado khudakta mahakki phida yeblakpa kerosingi patra do lauthoklami aduga saisinduna mai thage hek tawrakpada thokriba masang matau fazarabi maunaha do lao khongladuna rangrang ngangladuna Sudhir tamna paisilaklami Sudhirga mahakka anna namnarami adudagi Sudhirgi makhurida saptuna Sudhirbu hatnanaba honaraklami mahausadagi thaba ingkhang kanna suzaba masa mau phaba nupa ama oibana mahakku tap lakchabadi ngamlamde mahakna nakanda lairiba au bo pochai pai duna nupi aduda phurami nupi aduna su Sudhirda mayana sikpada Sudhirado ihingna hingsana sokle mamaida Sudhirna mahakki jida yeblakpa maikhet ado wana lauthokduna mai het chubada mafam ado mai grang sakhalaklami mafam aduda lairamba bhut pret ki saru sayang asaba murti kaya mai sakhalakpa horaklami Sudhirna mahakki nakanda lairiba migi kokki tumba ado lauduna mainungda langsinge tawbada nupi aduna kanna makhongda phaduna lengba ngamlamde adudagi makhong ado mayana kanna siglaklami saina ado wana khangduna Sudhirna namduna migi kokki tumba ado mainungde hek langsinbada tumba ado maina ngarang chakhirami tumba ado maina hek chakhrabagi matungdagi di maduda lairamba saru sayang bhut pret ki asaba saktam singado kapla duna tapna mangkhirami masak khazarabi maunaha adugi hakchangda sangduna leramba hanubigi saklona dusu kaptuna law duna tapna mangkhirami maunaha do leimaida gyan mangduna rirna phukhibagi ihingna hing sana masado lengam sangamdana taduna leire khudakta Sudhirna maunaha dubu mahakki mareng banda thongattuna
surung adugi mapanda puthokuna thoraklami hanubi adugi jadu mantragi pangalna semlamba mahaki yum amadi mahaki haikol leikol singado masa matom matomnata mai brang brang chaktuna arembada loina khudakta mangkhirami Sudirna masak matau fazarabi mauna hado mahaki lengbanda thongatuna lambida lakpada asat awok kayana ngakna yengduna leina hokhi aduga mahaki yum yaurabada mahaki nupida wari pumbada liduna hangalami mauna hado gyan laklami aduga kanna kapthoroklami mahakna karigi kaplibano haibado makoida wari liraklami mahak yamna lapa hunggang amakhagdagini mahaki mapado ningthau konungi apauba amaiba oirami mahaki leijaba mantra lairik kaya hanubi asina nong malona makoigi yumda potyon bi saduna sangaklaga puranki lairik sing adugi ambaina hanubi aduna aigi ipabusu hatkhi imabusu hatokpikhi aduga mantra jadugi saktina aibusu phaduna mafam asida pubirakhi aduga ayuk nungthilgi matamda aibu surung manung asida jadu mantragi pambaina phajinduna thammi numidang oirakabada mahaki atamana jadugi pambaina aigi hakchangda sangsinduna khulasigi masak matau fajaraba nupa kaya phaduna ahing kaya leiminai mahakna haiba yadaba nupa kayabu mahakna hatoi thakoi aduga karigumbada yum aduda butpret changhanduna yum aduda miot minai kaya sathai haujikti aigini haibada kanasu leitre haiduna kapthoraklami nupi adugi wari ado taraga sudirgi nupi aduna pungning nungsirami aduga mahakku sudirgi ani suba nupi mahakina manau nupi oina yum aduda punna leiminarasi hairaklammi haujikti yum aduda makoi yamna nungsi sanana leiminakre sudirgi nupigi pukchel chawbo matau amadi sudirgi thauna phaba aduna hulladubu amuk hanna hingsabi nupa phabi hanubi adugi makuttagi kanduna ingsikna leiba hanglabadudadi khulladugi miyam pumnamakna sudira amadi mahakki nupibu hanna haganakhi